Dia yang lagi punya handphone. Kan orang banyak yang masih pakai handphone zaman dulu yang ada nggak ada aplikasinya. Bagaimana ini kudu caranya ya? Udah bikin blek blek ini kita pakai. Oke guys, jangan lupa klik tombol subscribe, like, share, and comment. Thank you. Sembako S-nya sampai sekarang belum turun-turun. E-nya emang dijanjiin kan. M-nya mana belum juga. B-nya beras kagak, minyak kagak. A-nya antren ngapa cepetan. K-nya kasihanilah kami orang miskin. O-nya wah ternyata cuman mimpi. Alhamdulillah, Po, alhamdulillah banget, Po. Sembako udah turun, Po. Alhamdulillah. Di mana, Bang? Oh, Po, di depan, Po. Sampai setrek di depan rumah Engko Atang, sampai setrek beras, Po, udah turun sembako, alhamdulillah. Itu orang jualan, bego. Orang jualan? Iya. Ini dari pemerintah? Ya tahu. Suwe.